sik sakol a mai peh a nung peh in a hoih taka na hong semkhawm thei ta a. Tua peitegel pen mipi in a makai a, mipi ukna democracy ahi tua, mipi a hawlnu a hawlpa i ukna cuingdawn in a pai liauliau theih mah bangin PDF le ZRA le zong pen mipi makaihna, mipi deihna tawh kizui in a pai theih ni tak ciangin i Zogam pen a tunnopna, mipi a tunnopna i Zogam in a tung ding hi ta, i Zomi a tung ding hi ta. Tua ahih manin a ZRA le PDF te pen no pen bang tawh kibang na hi uh hiam cih leh a pei tawh na kibang hi uh teh. Tua khit tak ciangin a tunga a tuang mihingte pen bang tawh kibang, ei mipite tawh kibang hiam? Tua a hawlpa in a mai pei a hekna nana ah, lam hoih lam sia a hekna nana ah, tua a mai pei paina a nung pei in a zuih mah bangin mipite in a lampi man hoih taka i tot theih nading en a, tua PDF te, ZRA le te pen a kul a kulna munah i hek theih hun hong tun ding pen nakpi takin a thupi. Tua mah bangin tua ZRA le te, tua PDF te hong thahat theih nading mipi mah in a tha i piak tuk. Tua a tunga a tuang mipa mah in a sik tata, ama sikna zahzah, ama thapiakna zahzah in a tua a nung pei le a mai pei pen a hat ahihna tawh kizui in mipi in a tha i piak a i panpih zahzah in a tua ZRA le PDF pen hong taikhawm in a hong hat ding a, tua a pei in a puak ahi tua sik sakol le a tunga a tuang Zomite pen, a tunga a tuang ni pen a tunnopna a puak mah bangin tua ZRA le PDF hoih taka hong tai a hong thahat tak ciangin a Zogam le Zomi pen Zomi lunggulhna hong tunpih thei ding ahi ve. Tua bangah i om khop tak ciangin a Zomi i manphatna hong om pan ding. Tua hileh a nung pei hong tam in a, a nung pei om lo hileh Zomi Zogam pen i tunnopna pen i ut hun le i deih hun, i lunggulh hun ah i tung zo mah diam? Tua a nung pei ahi ZRA le om lo in a, tua ZRA le kisia in a, a khe na bai in a, a tha na zawm leh PDF zong pen i tunnop tan za a za i tun ding pen hamsa mahmah ding hi. Tung zo lo hi lo, kitung zo ding, ahi hang hamsa mahmah ding. A nung pei hong sia in a, a nung pei hong tam hileh kitung zo lo hi lo, a kitun ding hamsa mahmah. Tua mah bangin a nung pei bangzah ta na i thahat zongin a, a mai pei ahi tua a pei pen hong tam leuleu leh i tunnopna pen kitung napi in, ahi hang i tun ding hamsa leuleu veve hi. Sik sakol pei pen a nung maw a mai maw hong tam peuhmah leh mipi pen siang gen leng kituang thei nawn lo phial a om in a, i tuah kul hi. Tua ahih manin a ZRA le zong nong kitap loh ding uh kisam a, PDF zong nong kitap loh ding uh kisam hi. Nong kisiat loh ding uh kisam a, na nih un a no mun tuak a thahat taka nong pan mah bang un a, mipite in zong ei mun ahi tua a sikpa a siknu mun ah deih taka i pang a, a heknu a hekpa mah bangin deih taka ei mun taka i om ding thupi hi. Tua a sik pen khe hi a, khut in sik lo hi. Tua mah bangin a mipite zong pen i panna a tuam hi ding hi. I mit in a mailam i muh mah bangin mipi sungah pawlkhat in a mailam, Zomi mailam ding, Zogam mailam ding hong mu ding hi. Tua pen pawlkhat in a lam gaih hong hi ding a, tua pen i khut bangin a hong gaih ding in a hong hek ding hi. Tua mit i muhna, lungsimte ngaihsutna, tua khut i hekna na a pai theih nadingin a khete na deih taka i sik a, tua i tai vialvial theih ding pen nakpi takin thupi. Ahi zongin mipi in ah tua zah in ah ei mun tak a ding in ah i mit i muhna, i khut in sem in i khe in a sep hangin a nung pei nong tap maw, ahih kei a mai pei nong tap leh tua pen a hawlnu a hawlpa in hawl thei nawn lo in ah hong tuak in ah hong sawn kha hi. A tun nop hun a tung thei nawn lo in ah a ut a sep nopte sem thei nawn lo in ah zekai takin ah mi nungah cian hi. Tua khit takteh tua tuak lo in ah sik teitei ding hi leh tua sik sakol pen sik nop het lo in ah tuan den in ah kikhawng den in tua a tungah a tuangnu a tuangpa pen na hi. I taw na hi. I khut kham hi. I khe kham hi. Tua ahih manin ah ZRA le maw, PDF maw, khat sasa nong kisiat uh a nong kitap uh leh Zomite pen ka taw hong kham ding, ka khut hong kham ding, ka khe hong kham ding in ah hong bah ding in hoih taka zong mailam hong hek nawn, hong hek zo nawn lo ding, lam hong lak khin zo nawn lo ding. Hoih taka zong tha hong pia nawn a, hong hawlto thei nawn lo ding. Tua hun tak ciangin ah Zomi pen zekai dingin ah mi nungah cian dingin i tun nopna pen tung lo ding maw hi lo, tung mah ding. Ahi hangin ah mi nungah tung dingin kidemna a tai a kidemte bangin ah ngaihsun leng lungdamna thaman pen ngah nawn lo ding hi ve. A khatna thamante ngah nawn lo, nihna thamante ngah nawn lo, a tawpna beihchi Kawlte pau le net teinsuh pen bel ngah thei ding. An pen a lim pen e duh zah ne kha nawn lo dingin bang a tawkha a tawkang teng a bel a taw a cian teng bel kheuh bek a kician ta ding kiom kha ding. Hamphatna ngah lo maw hi lo, hamphatna bel ngah kiaukiau lai ding, lap kiaukiau thei. Ahi hangin ah mi i deih not loh mi khambang teng bek kingah ding. Tua ahih manin ah Zomite pen tui banga gawm a i luan pah theih ding pen thakhat i suah ding pen baih lo hi. Tua ding i hanciam sangin ah siksakol bangin ah a nung a mai om a, tua munah ei mun takah a peite hoih in ah, a gialte hoih in ah, a bawlte hoih in, tua khit takte tua na tung uh a hong tuang mipi in ah tha a pia ding, khete in ah sik in ah tha a piak mah bangin khut in ah lam lak in ah lam ah tawnsak in ah hei in ah mit in ah a tot nading a muhsak khawl mah bangin Zomite sungah khuamu khawl om ding. Thugen tua lai mun a pai ding, mate a lungsim pan a thugen, kam pan a thugen om ding. Tua khit takte khut bangin a hek om ding, khe bangin a tha a pia om ding a ngah. Tua bangin a i om a leh Zomi pen, Zogam pen i tun nopna a hun lapin ah tung dingin ah i ngah ding hamphatna pen a hun lapin ah ngah ding hi hang. Ahi zong tua hi lo in ah a nung pei khat peuhmah nuak litlut kei, a pei hong khep kei, nuak litlut kei, a li long hong lawt ne nai, hun ciak den leh mipi in ah bangzan i sik a, bangzan lam i lak a, bangzan i hek zongin ah i tun nopna pen i tun nop hun in ah kitung lo dingin ah i ngah ding hamphatna pen a hun zui in ah kingah lo ding. I ngah ding zah hamphatna pen kingah thei nawn lo ding hi. Tua mah bangin a mai pei ahi zong nuak nitnut, a nung pen bangzah sawn ta leh ut lo a men nitnut, khuainun mah banga om nitnut leng a mai-ah in bangzah hek in ah, mipi in bangzah hek in, mipi in ah amau muhkholhna bangzah hong gen phial zongin ah, mipite na deih zah in ah tha hong pia in hong sik in ah, tha hong guan phial zongin na nuak nitnut vua leh Zomi pen, Zogam pen i gimna, i tupna, mi tan i bat nading pen i bat hun in ah ban lo ding. I tun hun ciang ei zekai ta dingin ah hamphatna pen i ngah ding zah ngah nawn lo ding. Beel tawh kangkheuh ciang bek a ki-om ta ding. Kawlte pau le netteng suh bek a kingah ding hi ta, piangpuai bang hi leh. Kidemna bang hi leh netteng suh bek a ngah ding hi ta. Pathama suh, dutiya suh te. Mede. Tun Zoleng the bang en leng. Khatna ngah ten bangzah, US dollar 10,000. Tua bek tawh hi lo amau a ding a tampi mede. Mailam ciangin ah kam tuamtuam a kisam lai ding. Khui kikhumsak ding, la kikhumsak ding. Pawi khat pawhpawh kisam ding, tua hunte sum kipia ding. A hiang, tua hi lo a, a beihchi a omte. Khatna ngah lo beihchi ten tua zah a ngah uh dia, ngah lo. Hong kihel man kia uh. Dollar 2,000 maw a ngah uh. Tua bang hi ziau lo. Khatna ngahte le hih dollar 2,000 a ngahte a lungdamna uh kibang thei lo e. A nih uh a amau khomin hanciam tuak lo maw, hanciam mah a, a hanciam dan uh pen kibang lo hi ding. Tua mah bangin a Zomite in i hanciam dan le Falamte in a hanciam dan, Khalkhate in a hanciam dan, Kachinte in a hanciam dan, Yakhainte in a hanciam dan, Siante in a hanciam dan, Kawlte in a hanciam dan, tuate en khawm a, tua i lawm dang khempeuh te nungah a beihchia a cian ut maw, ahih kei leh amau mai a tai ut maw, ahih kei leh amau tawh a ton khawm ut. Tua pen Zomite in ngaihsun ding. Paunak a lian 10 sungah bangcin na kigelh? Mihingte kitotna ahih leh kiphatsakna hang hi lel hi ci. I kiphatsak mana mihingte a kitawm hi hang ci hi. Tua ahih manin ah ZRA le zong kiphatsak se lo ding. PDF zong kiphatsak se lo ding. No mun tek ah ngawm lel ding. Mipi zong kiphatsak se lo ding hi hang e. Kei khe hing ci-in ah kiphatsak om se lo. Kei khut hing ci-in ah kiphatsak om lo. Kei mit hing ci-a kiphatsak om se lo ding. Kei khuak le kam hing ci-a kiphatsak om se lo. Kei bil hing kiphatsak om se lo a, ei mun tek ciat ah i kalsuan leh i Zogam le i Zomi pen pal lun pan ding ahi ve. I vekpi a tua a pei khat bek a ut khit kul lo. I vekpi a khe bek ut khit kul lo. I vekpi a a mit vive zong hih khit kul tuan lo. Pawlkhatte a mit hi ding e, pawlkhatte a khe hi ding, pawlkhatte a khut hi ding, pawlkhatte a bil, pawlkhatte a nak uh, pawlkhatte a ngaihsutna uh hi ding, pawlkhatte a kam uh hi ding. I hihna tek ciat ah hoihtakin ma i pang leh Zomi pen hong pal lun pan ding ahi ve. Tua hi lo a kiphasak kei a, mit in ah hak nuam lo in ah mit si deitai. Bil in ah thu a zak khempeuh za nuam lo in ah om in, lungsim in ah ngaihsun thei napi in ngaihsun nuam lo in ah, kam in ah pulak thei napi in pulak nuam lo in, khut in sem thei napi in sem nuam lo in ah, khe in sem thei napi in sem nuam lo in ah, i nuak lut tek leh ei mun tak i nuak leh cikmah khangah Zomi pen hong pal lun lo ding ahi ve. Tua pen Paul in ah Lai Siangtho sungah Khristian pawlpi tawh na genteh in, lutang pen Khazih hi a, ei a dangte pen pawlkhatte khut, pawlkhatte khe, pawlkhatte bil, pawlkhatte nak ahi zongin ah, ei mun tek ah na i sep tak ciangin ah, tua Khazih pumpi pen hong khangcing ding hi ci-in a gen mah bangin, Zomite zong mipite ei mun tek ah mit ahite in mit ah na sem ding, bil ahite in bil ah na sem ding, khuak ahite in khuak ah na sem ding, kam ahite in kam ah na sem ding, khut ahite in khut ah na sem ding, khe ahite in khe ah na sem ding. Ei mun tek ciat ah citak tak ah sem ding. Kihazat kul lo, ki-en kul lo, kibawlsiat kul lo, nuak sese kul lo. Kei tua ka hih loh ci-in nuak sese kul lo. Mit in a khut ka hih loh ci-in nuak sese kul lo, khut in a bil ka hih loh ci-in a nuak sese kul lo. Khe in a kei khuak ka hih loh, kei a kam ka hih loh ci-in nuak sese kul lo. Ei mun tek a thasan ding. Tua mah bangin ah tua a pei ahi PDF le ZRA te zong no mun tek a thasan ding. Na pei uh pen hong huih hong dimsak den ding. Vang sese lo ding, tam nenai lo ding, nuak nenai a, kiphatsak a om nenai se lo ding. Tua dan a i om ei mun tekah kicing takin ah i om ni tak ciangin ah Zogam pen hong pal luan ni hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i thugen in bang, tui bangin a mun khat a luan khop nai bek, tua bek pen sawmte ta ding hi lo. Ei mun tekah gamtat ding a kisam hi lel hi. Daw Aung San Suu Kyi in ah Mangte mipi mai-ah a thugen in ah bang hiam cih leh, one person, one comment a cih pen democracy lo hi ci leh. Tua thu pen i zan a gen mai leng lam khat ah, thu khat, mi khat bek, made, ukna khat bek, kipawlna khat bek, mi khat bek, thu khat bek cih pen democracy lo. Democracy cih pen different person, made, different thinking, different mindset, tua teng khempeuh a tuam tek hi. Tua ei mun tekah i om liailiai a, i sep liailiai tak ciangin ah tua democracy gam pen hi kha. Leitungah en leng democracy gam le democracy gam ahi lo, one comment te tehkak leng kuan, tua gamte nih kuan eng zaw, kua tua gamte nih om dingin ah kua kituh zaw. Tua ahih manin ah Zomite one comment pen sawm luat ding hi lo. Maw. Kei, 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 khat, khat, khat cih bek lungsim pen hemkhia ding. Hih a tam teng khempeuh ei mun takah bangci kalsuan khawm thei ding cih pen lungngai a, a kalsuan kim thei ding i hih ding deihsakna tawh tuni video i ciang a bawl i hi hi. Mailamah video te ah zong kimu to zel ni. Bangci in ah tua bangin ah kalsuan khop theihna hong piang thei ding, tuate bangci in ah kalsuannate hong piang thei ding, bangci manawt thei ding cihte mai video te ah kikum to ding a, tua khit tak ciangin ah mede mit in ah bang na sem ding cihte a kipan ahi zongin ah video te ah kimu to lai in ah Zomi le Zogam a dingin ah i vekpi in ei mun tek ciat ah hanciam to lai ni ci-in ah lai mun pan ah ken kong pulak hi.